Къыямат гюнню аламатларындан жума гюн болгъан заман, я бугюн, вай, жума гюнмю дагъы, бугюн деген заман гелсе деп айта. Адамлар шо жума гюн шончакъы да гьайсыз, ва бугюн жума гюнмю деген заман гелсе, шо къыямат гюнню уллу аламатларындан бирисидир деп айта. Шолай болуп да тура, гёребиз, къардашлар. Ва янгы болуп тура эди жума гюн деп, сав жума да гете, жума гюн экенин. Неге гьазирленмеклик ёкъ? Гьали эсгерди бизге мунда жумадан сонг Аллагьу Тааланы сыйлылыкъларын талап этигиз деди. Ай, не затдыр о сыйлылыкълар? Гьасан ва Ибнул Мусаййиб айта, шунда айта, илму талап этигиз. Жума гюн Къуран охуп билмеймисен? Шу жума гюнге сама сал, барып алфавитни уьйренме башла, Къуран охума башла, яда илму талап этме башла. Шуну айтды алимлени бирлери. Ибну Аббас радияллагьу ангьу айта, Аллагьу Таала гьеч зат булан буюрмай, ай, дюньяны затларындан, шу жумадан чыкъгъанда алгъасап дюньяны ишлерине чабыгъыз деп буюрмай, буюра жумадан чыкъгъанда авруйгъан адамны гёрме бармагъа. Ата-ананг бар буса, ата-анангны гёрме бармагъа. Больницада ятгъан адам бар буса, гёрме бармагъа. Муна сыйлы гюн, жума гюн барма. Ва гьузур жаназа, оьлген оьлю бар буса, шогъар жаназа къылма бармагъа. Аллагь учун бусурман къардашынгны гёрме де бармагъа деп айта. Бусурман къардашынгны гёрме барма сюннет бола буса, ата-анангны гёрме бармагъа нечик уллу зат болажакъ. Амма савдюгер этме сюеген адамгъа жумадан сонг огъар да гьалаллыкъ берилген. Бирлери савдюгер этмек деген мурат деген, Аллагьны сыйлылыкъларын талап этигиз деген заманда, гьатта бирлери къуллугъу ёкъ буса да базарда гирип, бир зат сама алып гете болгъан деп айта. Ай, Аллагьу Таала буюргъан аятны шо маънасы да бар деп. Дюнья якъдан талап этмек де ахыратгъа. Алгьамдулиллагь, гьали гёребиз, школа, Йирчиказакада болсун, гьар бир ерде бусурманлар, алгьамдулиллагь, жагьил уланлар оьзлени выходной гюнюн жума гюнге салгъан. Аллагьгъа шюкюр болсун, шо гюнню сыйын билегенлеге. Йирчиказакада шолай рядлар бар, жума гюн ишлемей. Выходной гюн ишлеп къоя. Алгьамдулиллагь, эркинлик бар чы. Сени гючден чыгъарагъан адам да ёкъ. Бир гюн ачмай къойсанг да тюкенингни, сагъа гелип штраф салагъан адам да ёкъ. Шо жума гюн ибадатны гюню деп айта бугюн. Дагъы да жума гюн сюннет бола, къардашлар, Суратул Кагьф деп уллу алгьамны охумагъа. Къуран охуп билегенлер. Билмеген сонг шу сыйлылыкъдан магьрум. Ким Къуран Суратул Кагьфны охуса, жума гюн деп айта, шогъар Аллагьу Таала нур этер деп айта. Эки де жуманы арасында нур булан юрюр деп айта шо адам. Нечик бола машин ёлда барагъан заманда гече аракъ-аракъ айтып алса? Шо адам нур булан юрюр деп айта. Аллагьу Таала шогъар гьар бир затны ёлун ачыкъ этер, баракат болур деп айта. Гьатта дагъы да Ибну Умар гьадисде айта: «Ястау лагьу нурун мин тагьти къадамайгьи ила ананис сама». Шо нур оьзюню аякъларыны тюбюнден кёкге, шо гёзюнг гёреген чакъы кёкге чакъы нур болар деп айта. Ярыкъ этеген кюйде. Къайсы прожектор шолай нур, ярыкъ бере? Шолай уллу нур бере. О нур боп-бошуна фонарны ярыгъы ярыкъ тюгюл, къардашлар. Шо нур Аллагьу Таала сенден шайтанланы, затланы сакъланмагъа себеп болагъан. Арек этмеге. «Ва гъуфира лагьу ма байна жумъатайни» деп айта. Шо Суратул Кагьфны охумакъ булан эки де жума, шо жуманы арасында болгъан гюнагьлары да гечилер деп айта. Аз гюнагьларыбыз боламы жумадан жумагъа? Аз гюнагьларыбыз боламы эртенден ахшам болгъунчагъа? Гьар жума шулай адам тазаланып турма себеп болур уллу алгьамны охумакъ булан. Гьатта гьадисде де, бирдагъы гьадисде бар: «Ман къараа сурата Ясин», ким Ясинни охуса, жума гече деп айта, тюнегюн гечесинде, бугюн жума гюн бола деген гюн, «гъуфира лагьу», ондан да гечилер деп айта. Жуманы биз баракатын, татывун алмайгъанлыкъ, неге жумагъа биз таза кюйде гелмейбиз? Шо салаватны салып, Ясинлер де охуп жумагъа гелсек, шо вакъти бизге жуманы баракатлары болур. Дагъы да сюннет бола жума гюн арив ийислер тийдирмеге, мыйыгъын гиччи этип, тырнакъларын гесип, къолтукъларын алып, шо кюйде киринмеге де сюннет бола, къардашлар. Къарагъыз бу гьадисге, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам: айтагъан: «من اغتسل في كل يوم جمعة», ким гьар жума гюн киринсе деп айта, Аллагьу Таала о адамны гюнагьларындан чыгъарар. Сумма, сонг огъар айтар деп айта: «Янгыдан башла», – деп. «Янгыдан ишлерингни башла», – деп айтар. А ким жума гюн киринип, агьлюсю булан да болуп, борч киринип болсун, яда буса агьлюсю ёкъ буса, булай киринсе де, «وغدا وابتكر», алгъасап жумагъа да барса, тез онгарылып, «ودنا من الإمام», имамгъа ювукъ болуп олтурса деген, «ولم يلغ», бош сёзню де сёйлемесе, «كان له بكل خطوة صيام سنة وقيامها». Гьар басгъан абатына шо жумагъа гелеген бир йыл ораза тутгъанны зувабы болур ва ибадат этгенни зувабы болур деп айта. Абдулкъадир Гилани эсгерген оьзюню «Гъуньят» деген китабында шу гьадисни. Нечик уллу затдан магьрюм къалабыз. Гьали гелейик, артда гелип, адамланы инбашларындан абат алагъанланы, алгъа гелемен деп. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам гёрген бир гишини шолай артда гелип, адамланы арасындан абатлар алып юрюйген. Айтгъан: «يا فلان», – деген, «гьей палан», – деген, «ما منعك أن تصلي معنا الجمعة؟ Не зат сени гери урду бугюн гелип бизин булан жума къылмагъа?» – деген. فقال, о гиши айтгъан: «أولم ترني يا رسول الله؟ Я сен мени гёрмедингми, гьей Аллагьны элчиси?» Ай, эс этгендир дагъы оьзюгер пайхаммар къарагъанны. «Гёрмединг, мен бар эдим чи жумада», – деген. قال صلى الله عليه وسلم, пайхаммар айтгъан: «رأيتك تلبست وآذيت. Мен сени гёрдюм, сен геч гелдинг», – деген. «وآذيت, адамланы да инжитдинг», – деген. Шону жумагъа гелмеген адамгъа санагъан. Дагъы да айтылагъан сёзлер бар. Ким шолай абат алса деп айта адамланы уьстюнден, къыямат гюн шо кёпюр болур деп айта адамлагъа. Шону аркъасындан таптап адамлар юрюп гетер деп айта. Шо кюйде шо адам шолай эте туруп, тавба этмей оьлюп къалса. Дагъы да алимлерден эсгерилген гьадислеге гёре бар: «ولا تمرن بين يدي المصلي», намаз къылагъан адамны алды булан юрюме. ففي الخبر: «لأن يكون الرجل رمادا», инсан чанг болуп алмакъ, ел учуртагъан, «خير له من أن يمر بين يدي المصلي», намаз къылагъан адамны алдындан оьтмекден яхшыдыр деп айта. Ай, сени багьанг капек, шону да билмеймисен, шолай этемисен, намаз къыла турагъан адамны алдындан юрюсенг. Гьали ахырынчы гьадисни эсгерейик, узакъ да болмасын, къардашлар. Жумагъа гелмей къалагъанлар, аз-маз ёкъ, тарыкъсыз узурлар булан. Бир керен Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды жумагъа гелмейгенлеге: «لقد هممت أن آمر رجلا». Мен къаст этдим деп айта, бир адамгъа буюрмагъа, юрегиме гелди этме сююп. Къылдыр гьали сен намазны мен саялы деп. Сонг чыгъып, барып шо адамланы, «أحرق على رجال», уьйлерин яллатмагъа деп айта. Не гьалда ачувланма тарыкъ Пайхаммар уьйлерин яллатмакъ учун адамны? Яллатмагъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, тек айтгъан, ачувун шонча адам англатгъан. Алдында болгъан бусанг, уруп оьлтюрер эдим деп айтагъан адам нечик бола? Ким уьч жуманы къойса узрусуз, «كتب من المنافقين», шо лицемер деп айта. Бусурманлардан саналмас деп айтгъан дей. Шолайлардан язылар, шо адам герти кюйде тавба этип, къайтарып янгыдан ишин башламаса. Жума гюн ибадатны гюню йимик, жума гюн садагъаны да гюню деп айта. Гьали энни геч гелегенлеге айтайыкъ, шо футболлагъа, башгъа кинолагъа тез барып, жумагъа геч гелегенлеге. Барып шо аякъ гийимлер гиеген ерде олтурагъанлагъа. Шончагъа да оьзюню учуз этегенлеге, шончагъа да оьзлер зувапдан магьрюм болагъанлагъа. Аби Гьурайра радияллагьу ангьу айта: «إذا كان يوم الجمعة», жума гюн болгъан заманда, «وقفت الملائكة», кёкдеги малайиклер геле деп айта межитге. межитни къапуларыны алдында токътай. يكتبون الأول فالأول. Ким башлап гелсе, барын да язып тура, список этип тура. Сиз саялы. ومثل المبكر كمثل الذي يهدي بدنة. Ким башлапгъы сагьатда жумагъа гелсе, шо адам бир тюени садагъа этген йимик зувап болур деп айтды дей. Сонг арты булан гелеген адам бир сыйырны союп садагъа этген йимик зувап болур деп айтды. Сонг олардан сонг гелеген уьчюнчю бёлюк адамлар мал союп садагъа этген йимик болур. Ондан сонг гелеген тайпа тавукъ союп садагъа этгенлер болгъан йимик. Ондан сонг да гелегенлер юмурткъа садагъа этген йимик болур деп айта. فإذا خرج الإمام, имам чыгъып хутба этеген ерге оьре турса, طووا صحفهم, олар шо китапларын яба деп айта. ويستمعون الذكر, олар тынглай деп айта имам айтагъан насигьатгъа деп айта. Гьатта ким межитге гелип ташлар булан ойнаса деп айта. Яни асгьабаланы вакътисинде хумда къыла болгъан намаз. Шолар булан ойнап, агьамиятын шо ташгъа бакъдырса, шо да бош сёзню сёйлеген адамдыр деп айтды. Ай, жуманы зувабын тас этген адам. Нечик болур жумада олтуруп, инстаграмгъа, интернетге гирип айланагъан кюю? Не зувап алажакъ олар? Сонг да къарайгъыз, къардашлар. Башлап гиргенлер тюе садагъа этген йимик болур, ахырынчылар юмурткъа садагъа этген йимик болур деди. Яшавда гьали герти кюйде шолай болгъан буса, нечик болур эди? Пайхаммар гьадисинде дюр о, шончакъы да уллу садагъа этген болдунг жума гюн. Ким бола бизден гьар жума гьайван садагъа этип, тюе садагъа этип? Гьали, масала, гелди шу биринчи ряд, тюелер садагъа этди. Масала, къазаватгъа тарыкъ тюелер деди. Артдагъылар сыйыр садагъа этди. Артдагъылар мал садагъа этди, артдагъылар тавукъ, артдагъылар юмурткъа. Я шулар тюелер алып гелгенде юмурткъа тюк эсе, нечик арив затмы шу адамгъа? Я адамлар тюе садагъа эте, а сен юмурткъаны садагъа этесен. Ондан сонг гелгенлеге бир зат да этген болмай. Ноль. Эгер шу гьадисге гёре жумагъа тез гелгенлеге гирил бере болгъан буса, шунда алып, шу аякъ гийим салагъан бир къутукълар бола, шкаф бар. Шонда салып къоясыз, гиресиз десе, валлагьи, биринчи рядда ябушажакъ эди гиребиз деп, шу биринчи рядда тез гелегенлер болмакъ учун. Бир тавукъ саялы. Огъар бошуна айтмаймы, инсан, «وتحبون المال حبا جما», дей Аллагьу Таала. Сиз малны кёп сюесиз, дей. Адам акъчасы гете буса да, яда штраф ала болгъан буса, шонда жумагъа геч гелгенлеге 200 манат деп. Бир-бир ерлерде бар, межитлер ёкъ бусурманлагъа. Аренда тутгъан, гьакъ етишмей, 200 манат бере гьар жумагъа гелген адам. Межитлер ёкъ. Жумагъа геч гелгенлерден 200 манат алайыкъ гьали. Ери болмажакъ эди алда. Рамазан ай ораза ачагъанда бир-бир межитлер бола. Адамлар гелмей. Аз геле маркача намазгъа. Олар шонда ораза ачагъангъа хурмалар да салып, бир-эки сокълар да салса, 10 адам болагъан ерде 30 адам бола, 50 адам бола. Биз дюньябызда сюебиз чи затны, фана дюньягъа. Ахыратгъа дагъы да бек кёп сюймеге магъа да ва сизге де Аллагь насип этсин, я Аллагь. Айтылагъан гьадислер булан амал этмеге Аллагь насип этсин, я Аллагь. Къарагъыз, къардашлар, жума гюн киринмек учун деген Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадисде, бир стакан толуп алтын берип, жума гюн киринмеге сув алсагъыз да, шо да аздыр деп айтды дей. Шончакъы да киринмек шолай яхшы буса, жума гюнге сыйлап, я жума гюнюбюз нечик сыйлы зат болма герек де алайса. Кёп аз затлар саялы киринмей къоя кёп адамлар жума гюн. Адам киринсе, билебиз, бары да гюнагьлардан тазалана деп айта. Киринген заманда гёзюнгден, тюгюнгден, къолунгдан, бутунгдан, къулагъынгдан тынглагъан зат, бары затдан Аллагь сени рагьмулугъундан, оьзю гечме сюегенлигинден тазалап турма сюе сени гьар гюн. Шайтан сагъа ювукъ гелмесин, микроблардан, аврувлардан. Аллагьу Таала магъа насип этсин ва сизге де башлап айтагъан жума гюнню сыйын, къадрусун билмеге. Гьатта алдынгъылар жумагъа эртен намазгъа гелип къала къала болгъан деп айта, жума вакътиси болгъунчагъа. Герти болгъан затлар шулай, гьадислер, имамларыбыз шулай болгъан. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Ассаламу алайкум ва рагьма. Къыямат гюнню аламатларындан жума гюн болгъан заман, я бугюн, вай, жума гюнмю дагъы?